qau nplaum qau txua zoo li cas tiag tij, thov pab qhia. Mej xav paub qau txua hab qau nplaum no ces mej seb tus twg yog lub npaws tswv ho yog tuab nam pob su vooj tsuag li kws qhwv tuab nam pob su rua ntawm lub npaws tswv no ces tus ntawd na, tus ntawd ces yog qau txua. Ho tus qau nplaum no ces mej seb lub npaws tswv ho yog leeg rua huv es tsi pum tib pob su dlaab tsi li tus no na. Tab sis luag tej laug has tas miv dlej ces muaj nam nceg no los mas, ces qhov ntawd ces yog qhov kws mej xauj mas ntsa mas tsi pum, tab sis thaum kws nwg xub tuaj no ces nwg luj hab ntev. Cov qau nplaum no ces cov phev mas qaab zib tshaaj plawg li, tawv tuaj no ces thaum kws nwg txua nwg cov kua oob ko no ces ya nrov nrov txheej tsuag nkaus peb xuas koob tseeb txuam dlej. Ho cov qau txua no ces tawv los zoo ua le, tuag los zoo ua le, ces nwg tsi luj tsi miv li, ces tawv los nwg tsi tawv heev. Thaum kws nwg cov oob ko tawm lug no ces nyav nyias nrwg lawg nrwg lawg saum teev hau xwb no ces nwg cov kua oob ko tsi moog plab puab le pob txob no ces nwg tsi txug txuj twg li. No na, qha kom cov neev ntxhais ntawd yuav moog yuav quas yawg no ces yuav tsum xaiv, xaav xaiv kom xaiv tau cov qau nplaum no ces nwg yuav cov kua tsi tsi pum ib pob su su rua hov ces cov hov ces yog cov qau nplaum txhob tuam yim. Cov ntawd mas thaum tuag ces nwg tsi pum dlaab tsi lawm, tab thaum tawv tuaj no ces nwg luj hab ntev, hab cov phev